Datu Pamulutan tu Datu Buhaya jua, kanapa maka taka situ? Itu salahnya ulun tu. Jadi wan nang tukang jaga tu baparak ulun. Damati ulun baik aku batakun ha. Anu jar ulun, sidin ni Datu Pamulutan ni sejarahnya kaya apa? Apakah sidin ni seorang ulama atau urang biasa haja? Damati ulun urang biasa, berarti ada nang gaduh buhaya jua sini. Jar sidin, sidin ni urang ulama besar ne. Tapi artinya sidin ini katuju mamulut bahari. Nah, bajukung sidin mulai daerah Martapura tu, tulak, bila nu singgah di situ. Nah, damintu ulun tasalah aku ne. Pikiran aur Datu Buhaya gawian. Kada tahu maka ternyata baya ulun talah batakun ngintu hanyar bapikir. Oh, iih. Maka sidin nang manyampaikan contoh jar sidin lah, jar sidin. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari tu Datu Kalampayan tu galar. Iih, damati ulun. Nah, ulun kaganangan ya di Kalua tadi, Datu Abi. Maka banyak sampai wahini pian wan katurunan sidin tu, bila ada panyakit pina ngalih ditambahi panyakit kulit, kanapa bawa ka situ, mandii urang, ada nang ampih. Hah, dari apa katurunan sidin itu jadi ulun kaganangan aur Datu Buhaya ngintu ha tarus. Inna min ibadillahi ibadan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna min ibadillahi ibadan." Bahwasanya sebagian daripada hamba-hamba Allah, ibadan, ada beberapa hamba. Yaghabthuhumul anbiya'u wasyuhada'u. Mereka itu sejajar dengan para nabi dan orang-orang nang mati syahid. Mereka itu nabi kada dan mati syahid kada, tapi mereka itu di akhirat kaina di sisi Allah, mereka itu sejajar dengan para nabi di zaman Bani Israel dan orang-orang nang mati syahid. Qila man hum ya Rasulullah la'allana nuhibbuhum. Maka sahabat batakun, "Ya Rasulullah, siapa mereka itu? Supaya kami mencintai lawan mereka." Qala hum qaumun. Maka Rasulullah menjawab, "Hum qaumun, mereka itu satu kaum. Tahabbu binurillahi min ghairi amwalin wa ansabin." Mereka itu cinta mencintai karena Allah, bukan karena harta, bukan karena keturunan. Hum tahabbu binurillah min ghairi amwalin wa ansabin. Wujuhuhum nurun, muha mereka bercahaya. Wa hum ala manabira min nurin, mereka duduk di atas cahaya. La yakhafuna idza khafan nas, mereka kada takutan pada waktu manusia takutanan. Wa la yahzanuna idza hazinan nas, mereka kada sakit hati pada waktu orang manusia sakit hati. Ini ciri aulia Allah. Sesuai lawan ayat Al-Quran, "Ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Al-Quran menjelaskan kayak ini. Wali itu cirinya dua. La khaufun alaihim, mereka itu kadada merasa takutan. Hakikatnya nang ditakutani hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali, kenapa Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sasah Belanda maka bukah? Takutan kah? Sabujurnya itu usaha dan ikhtiar. Bukannya wali itu takutan, tapi usaha ikhtiarnya menjauh dahulu. Kaitu dicontohkan lawan kita urang awam. Nah, ini ada kisah. Seorang raja ulama besar, seorang raja menjadi aulia Allah, ampih jadi raja. Ngaran sidin Ibrahim bin Adham. Itu raja dalam salah satu kerajaan bahari di kota Baghdad. Sidin ini, bah, kada gampang pian, ampih jadi raja. Siapa hakun? Sidin apa ne, rahatan duduk. Nah, di dalam rumah sidin. Kan urang sana situ rumah kada kaya kita kaini bahatap. Urang sana rata, sutuh bahasa Arabnya. Sutuh. Sidin duduk. Kayanya ada urang gerebek-gerebek bajalan di atas rumah sidin di kerajaan dah. Jar sidin, "Oi," jar sidin. "Siapa di atas?" Nyahut sakalinya mulai atas, "Aku," jar. Nyahut mulai atas, "Aku," jar. "Maapa," jar sidin, "di atas rumah kota?" "Anu," jar, "aku kahilangan unta." Jar sidin, "Bubujur?" "Hiih," jar, "aku kahilangan unta." "Dada suah," jar sidin, "unta sasat ka atas rumah." Kanya nyahut mulai atas, "Merasa mustahil kah?" jar. "Hiih," jar sidin, "aku mustahil nang kaya itu. Kadada," jar sidin, "urang suah sasat, apa, unta sasat ka atas rumah." Nah, ujar nang di atas, "Handak kah nang lebih mustahil dari itu?" Jar Ibrahim bin Adham, "Apa?" "Ikam ampih jadi raja. Keluar dari kerajaan, jadilah engkau orang sufi. Aku nang membimbing." Jar Ibrahim bin Adham, "Pian siapa?" "Aku Nabi Khidir alaihissalam." Isuk, wah, ini dasar alim urangnya terdahulu. Isuk kumpulakan perdana menteri, kumpulakan pejabat-pejabat kerajaan, kumpulakan keluarga. Eh, berataan. Napa, jar buhannya? "Aku mulai hari ini ampih jadi raja." "Oh, bujur," jar buhannya. "Hei," jar sidin, "ampih. Handak ka mana?" "Aku," jar sidin, "handak keluar dari kerajaan, berangku ai ka mana ka tulak." Nah, ini Ibrahim bin Adham. Kada gampang-gampang pian. Di Tabalong ni 33 mun kada salah anggota DPR, takuni pang ada kah hakun ampih. Kada usah raja, kada usah. Anggota DPR mayu ai. Ada kah hakun ampih? Ini Ibrahim bin Adham ampih. Imbah ampih pian lah. Nah, sidin menjalani jalan tarekah, dibimbing oleh daripada Nabi Khidir alaihissalam. Suatu ketika ngaran di Timur Tengah, bila musim dingin, dingin pada kita sini, sidin kedinginan, cari sidin guha, masuk sidin dalam guha, sidin basandar. Apa ucapan sidin? "Ya Allah, dingin." Kaya itu banar ah. "Ya Allah," jar sidin, "dingin." Basandar sidin dalam guha tu, di batu tu. Rupanya bahasa kita kampung takalap. Takalap tu pas taguring. Bila sidin tabangun, panas kaya basaput. Jar sidin nyamannya, ampih dingin. Bagamat babinjalak. Sakalinya naga malilit. Sakali lilitan hibak. Kaya apa kira-kira ganal naganya? Tatinggal kapala lagi gin gulu. Kira-kira sidin bahari ganal pada ulun ne. Kaya ulun ne kan anak halus nih, ulun ne anak pabungsunya. Jaka ibarat buah tu kan nang bangking gitu wara. Lalu waktu itu sidin tadiam, baya sidin merasakan ternyata nang malilit sidin adalah naga. Kapalanya pas bahadap wan sidin, maka ganal. Apa garunum sidin? "Ya Allah," jar sidin. "Ngini makhlukmu jua," jar sidin. Nah, ni wali lah. "Ni," jar sidin, "makhlukmu jua. Aku kada takutan, cuma galianan, ya Allah." Mandangar kaitu, naga tadi malapas wan lilitannya, lalu manundukkan kapalanya, tulak. Ini wali, la khaufun alaihim, kadada takutan. Han, aku jar sidin kada takutan, makhlukmu jua. Nang ditakutani hanya Allah, cuma galianan. Amun kita tulak maunjun, lilit sawa, ya Allah, galianan, mati coba ya. Nang kada wali ini coba ya. Nang kada mati. Nah, itu. Makanya karamat sidin ni pian lah, ampih jadi raja, baju tambalan di awak ni haja ma-40 tambalan baju. Bulik ka Baghdad, raja timbul baju batambal. Duduk sidin jaga kita ni jambatan baayun. Nah, nyeberang sungai, duduk sidin. Jahiti baju nang batambal, jahiti pakai benang. Benangnya mumut, bajunya mumut. Bila ada nang lalu, hen, aja saikong, hapuk liur. Nyaman kah? Nyamannya dahulu jadi raja, di kapala ni mutiara, macam-macam mahkota. Wahini jangankan mutiara, jarum ja batagar. Jahiti saurang ha pulang. Nyaman karasa. Sidin takurihing. Dada sidin jawab. Baranai ya sidin. Jahiti sidin. Rupanya nang lalu-lalu ni satutumat mahina lawan sidin. Pas sidin manjuhut benang tadi kagancangan. Pas pagat. Imbah pagat tapuk gugur ka sungai. Jarum sidin gugur nang batagar ngitu. Nang maanui tadi cangang maitih. Hen, ya. Talah kada, hidup sakit, jarum batagar gugur. Napa tia? Ni nang apa ni ngarannya, sidin ni takurihing. Ujar sidin, "Ei, iwak nang ada di Sungai Baghdad, kaluar buhanmu, ambilakan jarumku." Nah, iwak kaluaran. Nang paling ganal, ganal jua jarumnya. Kada mungkin nang ganal membawa jarum halus, kada kelihatan. Nang ganal, ganal jarumnya. Ada jaka kita di sini iwak saluang. Kalipik-kalipik di tangah nang ganal, bawa jarum batagar. Nang lain jarum amas berataan kaluar. Kaluar jarum batagar. Nah, jar sidin, ni jarumku. Ngintu lain, jar sidin, jarumku. Ni nang ini nang aku minta ambilakan. Ambil sidin. Nah, lalu jar nang melihat tadi, jaka bisa kita tabuncaling bigi mata. Napa kada nang amas diambil? Ujar sidin, nang ampunku ni jarum batagar. Lain amas ngintu. Buhanmu, jar sidin, iwak berataan, bulikakan berataan ngintu. Nah, iwak tinggalaman. Han, wali. Itu buktinya apa? Nang mahina ni pintar. Berarti sidin kada mahandaki kehidupan dunia. Jaka sidin mahandaki kehidupan dunia, jarum amas tu ambil sidin. Jaka kana aku tahuam pulang. Nang batagar tu iya gitu hadiah. Nah. Makanya kada mau jadi wali, Pak. Ha. Itu ciri aulia Allah, la khaufun alaihim. Kadada rasa takutan. Nah, di kampung ni kadang-kadang kisahnya, mun salah sadikit tampar, salah sadikit tampiling, jagau. Baya ada dangar urang mati jadi hantu, bakamih dalam butul sakalinya. Maapa ja bini babawa butul Aqua tu abahmu, gasan bakamih ja. Nah. Kemudian wala hum yahzanun. Aulia Allah tu kada bisa sakit hati. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Datangnya daripada Allah, kembali kepada Allah. Nikmat, ujian itu berataannya datangnya daripada Allah. Semakin kita banyak ujian, semakin daripada tinggi derajat kita di sisi Allah. Semakin ngalih ujian itu, semakin tinggi derajat di sisi Allah. Pian kaini, ini contoh aja. Kita sakulah. Bila ulangan SD, kaluarnya ulangan SD jua lo, Kak. Ujian, ujian SD jua. Kada mau ujian SD itu kaluarnya ujian SMA. Kada mau. Pasti ujian SD. Dan apabila urang tu SMP, kaluarnya ujian SD, berarti ngintu SD ja hanyar dinaikakan. Belum SMP lagi. Artinya apa? Kita ini makin tinggi ujiannya. Allah Ta'ala maandaki ujian lawan kita, itu berarti Allah Ta'ala maanggap kita mampu menghadapi ujian itu. Kaitu, jangan digarunum. Ulun bisa tatamu urang garing. Bilang kepada ulun, "Ku ni ja alhamdulillah ja bakurang garing dah. Panyakitku ngini guru ai," jar. "Napa lih maka aku haja kana?" Nah, jar mati ulun. Kahandaknya sakampungan sama inya kana. Kita urang awam ni ya kaitu lo kali. Bila awak sakit kahandakan sakit sakampungan. Tapi mun sugih awak panyugihnya kan kaitu. Ada sidin, jar mati ulun, inilah kita. Kita urang awam ini. Nah, kahandakan tu sama berataan, bila sakit, sakit berataan. Sabujurannya, bila Allah Ta'ala maandak lawan kita sesuatu itu, berarti Allah Ta'ala mauji lawan kita, mampukah kadakah? Ujian kita ni kada bajauh-jauh, nang pertama bini, nang kadua anak. Tu ujian tak? Inna amwalakum wa auladakum fitnatun. Bahwasanya anakmu, hartamu itu adalah fitnah, ujian. Makanya mun pian nang bebininya, beisi bini pina macam-macam, anggap ujian. Kaitu kada bangalih-ngalih. Pernah suatu ketika seseorang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar, minta pendapat. Kayapa pendapat pian? Jar Sayyidina Umar, napa? Biniku tu aur pamamaian, rancak aku kana mamai. Kayapa kira-kira? Buang haja kah? Wah, ini urang payu nang batakun. Nang kada payu, kada wani batakun kaitu. Baik malihara ada. Batakun, jar Sayyidina Umar, aku umpat batakun wan ikam. Inya panyarikan tu, mun ikam makan rajin sadiakannya kah? Sadiakannya. Bajumu pang, tapaskannya kah? Tapasakannya, biar sambil bamamai, tatap ai batatapas. Tapasakanmu. Palihara binimu baik-baik. Ha, palihara. Kaitu, dia nyuruh ampihan. Ini kada kita urang awam ni kadang-kadang, aku ja napa umanya tu mamai. Ah, awak payu masih. Bibinian masih banyak di pasar panas nah. Cari ja nang lain pulang. Nah, ngini ngarannya mauyahi urang ngarannya. Sayyidina Umar kadada nyuruh kaitu. Nah, ini kan ujian ngarannya. Baisi anak jua sama. Kita baisi anak. Ulun pandangan kaini sabuting. Tapi mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kadang-kadang kakanak itu sadang kita manjaga, masih ai. Bapadah tulak les. Kanya les nang lain dituju. Ditakuni gurunya, "Pak, les kah hari ini?" "Kadada les," jar guru. Oh, sakanya les pertemuan sakalinya. Nah, dua hati yang berbeda. Nah, kan kata. Kadang-kadang kada tajaga, kenapa anakku ni maka kaini? Jadi ulun satu pandangan kita. Hayam. Kita mun gaduh hayam, ditukarakan seng, papannya papan nang baik, diulahkan kurungan. Masih ha guring di pohon rambutan. Baakal kada hayam tu? Coba pian pikirakan, hayam haja tu digaduh, nyamannya diulahkan rumahnya hudah. Ya masih guring di pohon rambutan. Nah, ini ujian artinya lawan kita. La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Aulia Allah Ta'ala itu kada bisa sakit hati. Tadilah, kada bisa sakit hati. Apapun nang dihadapi, ini datangnya daripada Allah, kembalikan kepada Allah. Jangan ada menggerunung. Nang kita kada wali ini mah dang jadi wali, aku ni kada wali pang. Nya kada kisah kaitu. Nah, mencontoh para aulia Allah. Ini contoh, ini contoh. Tolong jangan manggarunum. Sarwana, mudahan jangan ada di pasar panas nih kaini. Cuma di Kalua ada. Bisa sama kira-kira. Saruan. Baya saruan, baca Yasin, batahlilan, doa haul. Wah, urang nyurungi. Sakalinya urang nyurungi gangan sop. Cangang. Maambil ka sinduknya, nah, jar nguir-nguir. Mahitungi dagingnya lima rihit jua sakalinya. Cangang pun kawan, pun situ pang. Sama, jar kawan. Gini lih, jar bila baaruhan kaini tarus. Pamalar, jar saikung. Cangang pulang ka sebelah, sama pulang. Kawakah. Nah, kawakah syukur nikmat. Syukur jua urang nyurungi. Jaka jar tuan rumah, makasih lah, tiara nai ha lagi. Hapuk liur. Syukur jua urang nyurungi, nang disurungi itu sudah ditentukan Allah Ta'ala pada azal, malam anu ikam saruan, melauknya lima buting daging hayam barihit. Berarti ini sudah ketentuan Allah, alhamdulillah, ranai. Suap lagi. Jangan lilih banyu mata, suap. Ini sudah ketentuan Allah, jangan sadih. Ha. Bila mau sadih, jaka tahu, ada manti, rayak tulak saruan. Ganal hayamku di rumah, ha. Ha. Kadang-kadang bawa carana binian, bawa carana saruan. Baya bulik buka isi carana. Dua buting cakarnya. Betis hayam wara cakar dua buting. Abahmu, napa jar nang laki, jaka buang lah ngini. Cakar ngini gasan apa? Karutuk-karutukan ka muha abahmu wara ai. Jaka paraya hambari, dada lalu tadangar syukur. Nah. Jadi syukuri nikmat Allah, kita kada sakit hati. Napanya nang ada di hadapan syukuri. Ranai. Bapak kaini syukur jua urang barii. Jaka tabulik wadah puang pang. Han. Jadi bila kita kawa basyukur, insya Allah kita kada sakit hati. Ngini mahitung baras dua balik susu dalam carana tadi diatar. Dapatannya dua buting cakar. Haha. Dah mati parai. Ha, jaka paraya membarii. Nah, ini masalah lawan kita. Jadi syukuri nikmat Allah Ta'ala nang ada lawan kita, kita napapun nang ada, jangan sakit hati lawan kita. Jalani hidup kita. Walaupun kita kada aulia Allah, mudah-mudahan kita kawa napanya takumpul lawan aulia Allah. Nah, kaitu tu harapan kita. Demikianlah nang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita berataan. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita berataan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita berataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.